Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada apa, Bang? Bang, hei. Wonten hari tandanya malam. Cakep. Ada rambut terikat benang. Jadi, Bang. Saya datang kemari mengucap salam. Ya. Abang sambut dengan senang. Alhamdulillah, Bang. Ane sambut dengan senang hati, Bang. Ini ngomong-ngomong gue kan rame-rame pada mau ngapain? Ya, abang jadi belum tahu maksud kedatangan saya. Lah belum tahu, Bang, siapa tahu ente rame-rame datang kemari mau mungutin dosa gua. Ya, bisa aja. Rajin amat ngomongin dosa lu. Eh bang, Ya. Ikan gurame matangnya sampai pesan. Wah. Sayurnya rebung dicampur cumi. Jadinya, Bang. Saya datang rame-rame bersama besan. Ya. Buat menyambung silaturahmi. Alhamdulillah. Wah, ini yang model begini nih, Bang, yang rumahnya kita semua tolak juga susah ya. Buset, kalau begitu, Bang. Nah, Jambu klutuk dari pasar Minggu. Ya. Warnanya merah udah pasti matang. Jadinya. Mata saya ngantuk lama menunggu. Saya kirain saudara nggak jadi datang. Aduh, Abang romanya kagak sabaran kalau. lah. Bang naik onta bergoyang-goyang. Jadi, Itu korma matangnya tengah-ngari. Jadinya, Bang. Kalau bukan lantaran cinta, lantaran sayang, kagak mungkin juragan saya datang kemari. Wah, buset. Jadi dia udah cinta. Dah, udah cinta, Bang, cinta mati. Waduh, kalau begitu, Bang, maksudnya nih abang kemarin udah rame-rame mau ngapain? Jadi saya nggak pakai panjang lebar, Bang. Wah, Maunya singkat, cepat. Begini nih gue demen nih, langsung kelar. Begini aja, Bang. Hei, Itu kawat bukanlah besi. Terus? Besi uduk taruh di prasmanan. Jadinya. Saya mau lewat, numpang permisi. Kantor aja udah duduk di pelaminan. Waduh, main duduk-duduk aja, Bang. Lah itu kursi udah disiapin, masa iya saya kagak dudukin? Wah, menurut adat istiadat orang kampung sini, romane belum bisa tuh, Bang. Nah, belum bisa kenapa? Ada syarat yang mesti abang penuhin dulu. Oh, ada syaratnya. Baik. Apa tuh, Bang, syaratnya? Orang mau ngambil motor ada syaratnya, mau Ya. minjem duit ada syaratnya. Apalagi ini mau ngambil anak perawan gua. Lah, Lah, lah terus syaratnya apa? Tolong syarat yang sebutin. pertama nih abang dengerin. Ya. Pohon duku jangan ditebang. Ah. Ambil 5 taruh dalam peti. Perkara suku bisa kita timbang-timbang. Itu agama harga mati. Oh, jadi perkara masalah agama, Bang. Sakidah nggak kita? Insya Allah, Bang, kita seiman. Cakep kalau begitu. Berarti kita seiman, Bang. Iman. Yang kedua, Bang. Yang kedua ada lagi. Ada lagi, Bang. Apa tuh? Hujan duduk datangnya musiman. Ah. Biasa dimulai di bulan Asure. Ah. Itu kalau nganten mau duduk di pelaminan, rubuhin dulu gua punya jaware. Wah. Sanggup? Oh, jadi itu jaware abang. Nggak sanggup lu pulang. Ah, gampang kita mah ya, Bang. ya? Iya. Mari pengen secara baik-baik, Bang. Ya. Begini, Bang. Nah. Ini juragan saya udah bilang kalau nggak bisa rubuhin pulang. Beres, biarin ntar gedung gue yang bayar. Nyicil pakai BPJS, Pak. Bang, Hai. langsung merah, kakinya hitam. Wede. Dari rumah saudara di kampung Cereme. Jadinya, Bang. Daripada di para jawara berantem. Ah. Lah mendingan kita damai. Wah, saya mau main damai-damai aja, Bang. Damai, Bang. Buset, rumahnya belum bisa, Bang. Oh, belum bisa. Kalau abang mau damai, Bang, Ah. makan somai taruh di atas meja. Nah, jadinya Eh, salah. Makan somai taruh di atas meja. terus Ambil 5, tolong titipin. Jadinya? Perkara damai boleh-boleh aja. Mau malam pertama saya intipin. Juragan gua main titip-titip. Ya kalau mau, kalau kagak silakan ayo sambut. Oh, jadi ini langsung mau bertarung ya, Bang? Lah iya, Bang. Ah, kalau begitu, Bang, saya kagak pakai tundung lindur lagi ya. Dari Pamulang ke Tulung Agung. Cakep. Berangkat ke Mekah, jangan diundur-undur. Jadinya? Itu perkara udah palang tanggung. Ah. Walau selangkah kau bakal basah mundur. Woi, udah niat. Jadi jawara berarti. mana yang abang mau turunin? Sebelum abang lihat jawara saya, Ah. saya pengen lihat dulu mainan abang. Oh, jadi abang mau tahu jawara saya? Lah mana? Saya biar begini, Bang, ini anak ajaib, Bang. Wah, set lah iya. Kecil-kecil si cabai rawit, Terus? Diternakin di pohon kemiri. Jadinya? Waktu kecil biar dia keluarnya sulit, Ah. diberanakin terus lari. Orang, Bang. Itu orang. Ah, iya, kemarin, anak. Dong. Lu keluarin mainan lu. Kasih tahu ke dia. Bang, jalan-jalan ke Semarang, ke Semarang. Jadinya? Semarang ini direkas diri. Waduh. Ya, wah. Ya kan? Lah iya. Waduh, waduh, waduh. Lihat, Bang. Oh, udah. Ini jawaban lu, Bang. Lah udah segitu. Buset, kalau modal begini, Bang, buah jagung dibungkus koran, ambil satu di atas bakul. Terus? Lah dari tadi gua bingung, gua heran. Ah. Itu jawara apa tutup Yakul? Lah kecil bener. Sembarangan aja. Abang mau yang gede. Mana yang gede? Nih, nih. Bang. Ya, urut lagi aja ini mah. Bakal menang dah gua dah. Eh, abang jangan jangan menang main menang-menang dulu nih, belum lihat buktinya. Ini, nih temennya. Oh, iya. Ah. Dia kurung, lu gede, lawan dah. Ini jawara abang. Jawara saya, Bang. Ya, yang model begini masa apal banget, Bang. Lah emang apa dia? Ya iyalah, naik sedan ke Pondok Gede. Cakep. Ke kampung satu pulangnya lohor. Jadinya. Ya, dia mau badannya gede, gua tahu makannya kompresor. Waduh, kelebaran air. Lawan. Bang, gua mau nanya sama lu, Bang. Ah, Bang, dulu rawat tempatnya angker, sekarang jadi pemancingan. iya. Bang, dari Jawara yang keker, jangan kayak orang cacingan. Wah, bus. Bang, ini urusan saya, Bang. Wah, iya urusan lu, kelarin dah. Bang, Ya, makan murah, makan di warteg. Makan rawon, masakan Jawa. Jadinya. Bang, lu Jawara pada demet. Jawara pegang anak gua. bukan soal anak gua. Apa? Toran air. Bang, biar kate gua lawan lu, Bang. Orang sekampung, gua gak takut. Pakai war lu. Kemarin, Bang, Ya. satu orang mati di kampung gua, Bang. Sama lu. Lagi nandak di salon. Bang, kemarin gua ketampak 4 hari di kamar gua. Sekarang di masjid 4 hari. Ngapain dong nyari Kunci. Jangan banyak bacot dah, Bang, ah. Kita tes semua aja di sana nih, Bang. Biarin, Bang. Kita mau lihat siap-siap lu ya. Ya. Mas. Sip. Wah, jangan aja makin kedekeran. Gimana? Itu udah dibanting galon. Aja. Kecil orangnya. Bangun lagi dong. Apa lo? Ya udah. Hah? Ya, elah. Belum apa-apa udah pakai golok. Biar lu pulang. Apa golok, Bang? Iya. Beli. Ya, tuh, sanggup lawan, ayo. Yang mau enak siapa? Mau masuk siapa? Iya. Eh, Bu. Eh, nih, lu gua bilang nih, cuman lu doang nih, jangan sampai orang tahu nih ya. Kagak enak kalau kedengeran. Bisikin, ya. Lu duduk belakang. Lah, iya. Ayo lanjut lah. Ada bayaran yang lain. Tuh, kalau dibayar kenceng dia. Ayo, awas golok yang bakar. Wah, wah. Wow, secomot goloknya. Nah, giliran dia dah. Udah potong. Lah, goloknya gue. Sunat nih, Bang. Habisin. Ah, lu. Lihat, Bang. Oh, lihat. Galon aqua tuh dibanting. Eh, lu kecil-kecil kuat amat. Ya. Lu tadi udah gua isi 3 bakul, ngelawan dia pakai kalah. Jangan, Bang, tiga bakul. Ya, ya begini gua nggak demen. Makanya jengkol. Ayo, Ada lagi, Bang? masih banyak. Wah, ada, Bang. Kalau ada lagi. Gua masih melawan, Bang. Gua kali ini lawan lu. Iya, nggak mau kalian. Siapa siapa? Tahu siapa? Tahu siapa? Udah lanjut. Eh, Bang, lebaran makan rengginang, rengginang dijemur di atas pagar. Eh, Bang, teman gua boleh rubuh, lu jangan dulu senang. Nih, gua masih segar. Woi. Pukul gue kencang. Kantu, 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 kantu. Malah dia. Ayo, Tong. Habisin. nih. Eh. Benerin dulu dah peci. Lu juga. Bang, Eh. pohon padi dimakan kuda. Ah. Ketika jalannya lurus. Buset. Tadi gua bercanda, sekarang lawan lu gua serius. Waduh. Iya, Bang. Ya. Bang, lipat tuh sampai 10. Ambil satu tolong diikutin. Eh bang, kalau emang itu mau lu, sekarang yuk kita buktiin. Eh, ah. Gini, udah susah juga ngelawannya. Sundelan sundelan. Gua pengen tahu. Wow. Udah. Bilang sama juragan lu kalau lu kalah. Bang, Bang, lu balik. Kalau bisa balik lagi. Ini gimana ceritanya? tadi gua kata gimana? Jawaro dua-duanya deh, Kel. Nah. Maaf ya, maaf nih, Bang Guru, semuanya pulang. Pulang, ngapain lagi? Kagak jadi nikah. Kagak jadi nikah, gue yang ngewakilin. Gimana nih bang? Lah pulang. Mana lagi Jawaro nggak ada? Kagak bisa bang. Buset, pulang-pulang aja. Ngapa lo? Lah gua gak terima. Abang gua disuruh-suruh pulang. Lawan. Ah, lu siapanya bang? Dia kalah. Ya udah balik. Lu Lah gua gak terima sebagai adek abang gua kalah. Buset, main kalah-kalah aja. Lah emang jauh lu bakal kalah makin lu repot bang. Gua usah ikut campur. Lah gua di sini sebagai adek kagak terima. Lu gak terima bang? Kagak terima. Ya lu mau lu apaan bang? Kalau mau gua, kalau gua apa gua menang, abang gua secara rombongan masuk. Iya iyalah. Dulu main masuk-masuk aja. Tanya, ini adek, adek. Siapa nih? Adek bener? Adeknya, adeknya. Adeknya bang. Adeknya. Coba bang lihat kakaknya bang. Kakaknya di rumah, PA. Orang bang. Gua gak kenal lu ngapain lu lapar gua? Ya bodo amat. Bodo amat, bodo amat. Ya udah bang, lu maksud lu kesini ngapain bang? Kalau gua sampai menang, abang gua secara rombongan masuk. Iya masuk. Berarti benar. Ah, eh, wah. Lu ngotot bang? Lalu, Sakit toh? Hah? Sakit. Ini orang luar nih, hati-hati nih. Kenal lu kagak bang? Aslinya. Gua kagak tahu. Ini Roman ini mau belain nih. Lain dia. Eh, bah, ah, bah. Sangka dangkal. Sanggup kali dong? Gimana? Taruh tuh korek. Eh, ah. Eh, buset. Eh, Kenapa lo? sakit bang. Eh, copot batu. Lah, siapa suruh? Kurang bener lo. Eh bang, gua jengkel pakai patok kagak adil bang. Lah bodo amat, siapa suruh lawan gua? Tuh, ada propos pinjem. Ah, siapa jengkelan lu? Ah, ah, ah. Adeknya yang lawan. Ih, belum abang ya? Udah bantuin dong. Siapa lagi lu? Eh, udah. Pak, adiknya galak bener. Eh, Bang, masuk, Bang. Eh, main angkut aja lu udah kayak kempas ya. Enak Kagak bener. terima gua kalah aja. Oh, Bang, gimana, Bang? Emang bener bang, itu bener adek bener. Tadi Ini abang nih, Bang. Juragan Adeknya adeknya. kagak tahu nih bocah. Tahu-tahu masuk aja kagak terima. Ini calon pengantin suruh pulang. Lah, abang lagi juga bawa jawara. Pik-pik banget nih. Tahu kalau dia bawanya calon. Kalau bang, perkara masuk tadi bang, maaf ngomong nih bang. Satu kedua yang udah bang bunuhin. Yang ketiga belum nih bang. Apa lagi? Lah yang ketiga, tadi kan nanti marah-marah nih. Ke Tanah Abang beli kain rubat, mau dijual ke pasar Keranji. Perkara berantem nih, adik abang emang hebat. Saya pengen denger dia bisa mengaji. Gua kalau soal gaji, Bang, ada urusannya, Bang. Ah, nih. Jangan cuma kalah doang, ngaji bisa. Ngaji lu. Lagi ya? Ya ngaji. Lu tadi kalah ngaji lu. Lah, Lu bukannya kagak bisa ngaji. Gua ngaji tuh siang. Gua ngantuk tidur. Pantes. Doang ngaji kagak bisa. Ya jadi bukan lu yang ngaji. Ini dia. Oh, tadi lu ngotot banget. Ya kan biar masuk. Nggak masuk, ya masuk, tapi ada syarat. Udah ngaji keluar deh. Ngaji. Sanggup. Ngaji lu. Gua mau dengar. Ntar dulu. Lu bisa ngaji, Tom? Kalau nggak bisa, suruh pengajian aja ngaji. Nggak apa-apa. Mau ngaji apa mau diwakili? Wakili. Di Jakobo wakili juga. Wakili juga. Udah, ngaji, Tom. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairun laka minal ula wa sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhalan fahada wa wajadaka 'a'ilan fa'aghna. Wa ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Subhanallah. Bener juga, Bang. Selesai persyaratan. Selesai, Bang. Tadi lu udah hampir mau pulang gara-gara dia belain mau kagak mau dah, Bang dah. Bisa masuk. Kalau begitu saya nggak pakai selubung selindur lagi deh, Bang. Bisa masuk. Bisa, Bang. Ikan berenang di telaga, dalam telaga jangan diukur. Saya senang kepalang bangga untuk dia calon mantu yang kita tunggu-tunggu. Ya, kalau begitu Bang, bakar terasi jangan ditusuk. Terus? Mancing bawal di dalam tambang. Jadinya Terima kasih kalau diizinin masuk. Ya. Saya kawal juragan biar aman. Cakep dah, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Silakan, Bang. Hari ini hari Senin, besoknya malam Selasa. Ini hari dia jadi pengantin, besok baru berasa. Lain.